Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr maq, ma mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu Kalizaq jan-eu garkawv-aq, heulof-aer mae. Miqyaer-euq dawq boftaq-euq Jarlif-aq, Yeqsur maqdaef le minav-aer nae boftaq-euq tiqdeuq, Yeqsur daefle-awr nae boftaq-euq tiqdeuq laer jav-eu mae. Yeqsur maqdaef le minav-aer nae boftaq-euq deuq-aq, Jarlif yawoer laer kur-awr, Yeqsur daefle-awr nae Yeqsur-euq zir-anr nae heupaw jaq boftaq-euq Jarlif yawshuif laer kur-eu mae. Sanqpaq Yeqsur maqdaef le minav-aer nae khoerpaw jaq-aq, BC laer kur-eu mae. Yeqsur daefle-euq gar nae Yeqsur-euq zir-anr nae heupaw jaq-aq, AD laer kur-eu mae. BC-euq aryamq lafkhoer jav-eu Jarlif-aq, 39 dmq mae. Jarlif yawoer teu 39 dmq-aq, Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur-anr toeqmaeq naeqtaq-euq mae. Aqdui tsawrhaqzaq kakhof-eu jeq yanya ni, naef-euq zaqkhav geuf-eu gar nae buq-ir nyani, maeqhu paw nae noeqtmq-eu jeq jav mae laer, aqdui tsawrhaqzaq-anr Yeqsur-anr toeqmaeq taq-euq mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 15, yawhuiq 3 yawnyir 15-anr hawsher, Eqdeq yarkmr-anr nae aertaq-euq mae. Miqyaer arlawr khoermawr-anr aernaeq-eu, Nawr hawr-eu zaqmiqzaq nawnyaf yawkaq tiq ghaq tirghaq muirni ngar janr ma. Nawq-euq zaqdeuq hawr-eu zaqmiqzaq heughaq-euq zaqdeuq aqmyanluf tiq ghaq tirghaq muir taef-a. Aqyawf-euq zaqdeuq nawq-euq uqduq-anr nawq-awr nawq pyaev taef-a. Nawr-aq, aqyawfmaf-euq aqkuir kuirnuiv-anr tov taef-a laer aernaeq-eu mae. Miqyaer heu ngae nae tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu ghaq bidaef le-eu aertaq-euq mae. Kakhof-eu ghaq daefle nar, naef Saqdaq Luqsiqpaq-euq uqduq-anr nawqle-awr nawq pyaev taef-a laer aer-eu mae. Kakhof-eu ghaq bidaef le-eu khoer-aq, aqgar nae yabi daefle ta laer aernar, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr tserdov-awr, Aqbyaqhaq-euq zaqdeuq uvdeuq-eu lafkhoer nae bidaef le-eu laer Miqyaer laeqhmq taq-euq mae. Teumirnae, ardanq bae ngae-aq, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr tserdov-awr kurdov-euq mae. Heulof-aer mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 1 hawr 3, yawhuiq 12 yawnyir 1 hawr-eu 3-anr hawsher. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, Nawq-euq mirkhanq, nawq-euq aqyuif aqnyir deuq hawr-eu nawqda-euq nymr dawqtawvluf-anr byaerdzae yaf-awr, ngar nawq-anr maeqnaeq-eu mirkhanq-anr ir-awq. Ngar nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq-anr bijeuq bi ov le-awr, mirtsaq khoertav nae tsawrmyanr dovdzaeq dzaeq-eu tsawrjeuq tiqjeuq bipyeuf lar ma. Nawr-aq, aqcawq-anr guiqlanq bif-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuflar ngae keuvni, ngar-aq, nawq-anr guiqlanq bif-eu tsawrhaq-anr guiqlanq bif ma. Nawq-anr yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq-anr ngar yaqkhaer yaq naeq ma. Ngar nawq-anr ghoe-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr guiqlanq bif ma laer aernaeq-eu mae. Aqbyaqhaq Miqyaer aerdawq narhaq-awr, aqgeu paw ya ir-eu laer maqsiq nya khawf, irghae-awr Miqyaer nae maeqnaeq-eu mirkhanq-anr irkeuv-awr khoergar jawr ngae, Aqbyaqhaq Miqyaer-anr jeqzaq lawrnaeq-awr narhaq-eu, Dawqtawvluf khoertav uvlanr-eu Sanqpaq Miqyaer-or, ngar mirkhanq heukhanq yaya-eu gharduq aqjox-aer yasiq ta laer narhaq ngae, Sanqpaq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aerkhof naeq-eu, Nymq-mr nae nawq-euq mirkhanq maqpyeuf-a siq. Aqkar nawq-euq zaqdeuq uvdeuq aqcawq-euq mirkhanq-anr yaqkhav 430 khof geuf-ir-awr, ghofdmr dzaelar-awr nae maqngeur nar, maqpyeuf lar nya-a siq. Aerkhawf, nawr aqcawq-euq mirkhanq-anr daqyan lof-aer yajawr khawf, nawr yirjir ngae keuvni ngar nawq-anr yawmuiq-aer bosav naeq ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar-anr khawf ngae, aqdui-anr khawf taf mae. Tiqpov tiqnav aqdui loq-eu jeq Miqyaer-anr shar ngae, shar-eu naeq-aer yanya mae. Aerkhawf, tiqpov tiqnav tiqkhaeq dawq-awr nae maqngeur nar maqya nya-a. Tiqpov tiqnav shar-euq khawf maqya-a. Aqjeq mirnae nga, aqdui yawqha-anr geur-eu jeq maqngeur-eu, maqgeur-eu gar keuvni shar-eu mirnae, shar-eu lof-aer maqya nya-a. Narhaq sher, nawq-euq zaq arkhof nyiq khof, smr khof taef-aer khawf-eu tiq ghaq, aqda aqma-anr micaer shar ngae, aqjox-aer ghae-eu micaer bafnaeq le. Misheuq maqtsof-eu, deuv khawf dae khawf maqnar ler-eu, dmqbae ni ghae-eu, aqyawf-anr geur-eu bif-eu maqngeur laq. Zaq nyiq khof smr khof taef-aer khawf-eu tiq ghaq micaer shar ngae, micaer yawtav bafnaeq-eu aqda aqma tiq ghaq-iq maqjawr-a. Maqgeur-eu gar keuvni bafnaeq nar, lafnoer deuvcaev jir taef-a. Teugar dur mae. Kalizaq deuq yawqha mawf-eu jeq Miqyaer-anr shar ngae, Miqyaer nawq-euq nuinoeq nuima dawqtawvluf siqjir mawrjir luf-eu mirnae, nawr mawf-eu lof-aer, nawr mawf-eu jeq kharshar kharya maqya-a. Kharshar kharya ya lawnmr-aq, Kalizaq geuf-eu tsawrhaq yawshaqzaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aqdui Miqyaer-anr shar ngae, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer, yawqha-anr geur-eu lof-aer shar nar ya taef-a. Aqbyaqhaq-euq garkawv-anr sharnoeq hawsher. Aqbyaqhaq, Sanqpaq Miqyaer-or, mirkhanq heukhanq ngar yaya-eu garkawv aqjox-aer la laer narhaq ngae, nawq-euq zaqdeuq uvdeuq aqcawq-euq mirkhanq-anr yaqkhav 430 khof yageuf-awr ghofdmr dzaelar-awr nae maqngeur nar, nawq-anr nawq-euq mirkhanq maqbi pyeuflar nya-a laer aernaeq-eu mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq mirtsaq khoertav jav-eu khaqlaer lof-aer myaq duidui lar taef-a. Mirtsaq heu yawqpaw yawqnavluf aqyawfmaf jawrbyan jir taef-a. Ngar-aq, nawr hawr-eu nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq-anr ghoe-awr, tsawrjeuq dawqtawvluf-anr guiqlanq bifnaeq ma laer aernaeq-eu mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr ghoe-awr, tsawrjeuq yawqjeuq navluf-anr guiqlanq bifnaeq ma laer aer-eu khoer-aq, aqjeq-a laer aernar, kakhof-eu jeq mae. Tsawrjeuq yawqjeuq navluf yanya ni bipyeuf larni Miqyaer laeqhmq taq-eu jeq pyeuf mae. Bawrtsanq sanqbof yawhuiq 24 yawnyir 17, yawhuiq 24 yawnyir 17 lafkhoer-eu, aqkar keuvle-eu aryamq-anr ngar hawghae-awr, ngar Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr mawr-euq ma. Aqyawfmaf-euq tsawrjeuq lafkhoer yawshaef bya-eu aqguir lof-aer sanqpaq tiq ghaq dovlar taef-a. Aqguir smrmir ir-eu lof-aer Irsaqleqlav tsawrjeuq lafkhoer japyuq ni gaq keuvle taef-a. Aqyawf-aq, sanqpaq-euq gawqyoeq-anr tuvtaeq-awr, aqyawf-euq zaqdeuq tiqyir sar-ir tiqyir dzoeqdzaq of taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur khawf, Yurdav tsawrjeuq lafkhoer daefle-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 7 yawnyir 14, yawhuiq 7 yawnyir 14 lafkhoer-eu, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-aq, Yurdav-euq arjeuq arca mae laer aertaq-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 5, yawhuiq 5 yawnyir 5 lafkhoer Yorhaq aer-eu, tsawrmawq tsawrkhav tiq ghaq ngaq-anr aernaeq laf-eu, Taqngoer, Yurdav tsawrhaq-euq arjeuq arca lafkhoer nae dovlar-euq arlaq jaqshir laer kur-eu Daqbir-euq duqcir pyeuf-eu ghaq ghaqler-eu mae laer aer-eu mae. Teubaqda nae Sanqpaq Yeqsur-aq, Daqbir-euq duqcir pyeuf-eu zaqdeuq uvdeuq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer Daqbir-euq garkawv heulof-aer aertaq-euq mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq gharduq uqduq tanqnymr ya tsov-eu ghaq pyeuflar-awr, aqyawf-euq dzoeqdzaq yifni ngar janrnaeq ma. Ngar-aq, aqyawf-euq aqda lof-aer pyeuflar-awr, aqyawf-aq, ngaqli-anr dur taef-a laer aer-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 9 yawnyir 6 hawr-eu 7, yawhuiq 9 yawnyir 6 hawr-eu 7 heu-aq, Sanqpaq Daqbir-euq ca-anr nae daefle-euq Sanqpaq Yeqsur mae. Maqdaefle minav-aer nae aertaq-euq mae. Aqdui gharduq aqli tiq li daefle-eu mae. Aqyawf-aq, aqdui khoertav uvlanr taef-a. Aqyawf-anr heulof-aer kur taef-a. Yanqdui dui ler paq-aer ghae-eu nuinoeq nuidur bif-eu baoq huiq-eu Miqyaer, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu Aqda, nuishar bi of-eu Sanqpaq laer kur taef-a. Aqyawf uvlanr-eu baoq tiqjawr sar-ir tiqjawr huiqlar-awr, aqyawf-euq mirkhanq aqmyanluf nuisar of taef-a. Aqyawf-euq dzoeqdzaq sanqpaq Daqbir-anr taf taef-a. Yawtsaq yawdawr jeq khoertav baoq bijav-awr, mqmaq maqbyav yarzir uvlanr taef-a. Heudeuq heulof-aer pyeuflar nyani, Sanqpaq Miqyaer nae noeqcaev taq-euq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif yawoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv, Sanqpaq Yeqsur daefle-eu garkawv toeqmaeq taq-euq mae. Jarlif yawoer-anr nae Jarlif yawshuif-anr urler-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 1 yawnyir 1, yawhuiq 1 yawnyir 1 lafkhoer hawsher. Aqyawf-aq, Aqbyaqhaq khawr-eu Daqbir-euq zaq mae laer aertaq-euq mae. Yorsaev khawf Daqbir-euq arjeuq arca pyeuf-eu mae. Lormav yawhuiq 1 yawnyir 3, yawhuiq 1 yawnyir 3-anr hawsher. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu-aq, Miqyaer nae ngar aqkar bif ma laer arhu ba nae aertaq-euq mae. Aqyawf-euq gharduq ngaeqdan deuq-anr ghoe-awr, Muiq-eu shawr-eu Miqyaer-euq dawq Jarlif lafkhoer bibof taq-euq mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aer-eu dawq heudawq-aq, Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur-euq garkawv mae. Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur-aq, shiqshaq jir paw aerlef nar, Daqbir-euq arjeuq arca mae. Daqbir-euq ca-anr nae daefle-euq mae. Daqbir-euq ca-anr jawr-eu yawmuiq yawshawr zaqmiq aqbur-anr nae daefle-euq mae. Yeqsur daefle nar, aqyawf-anr Ermaqnoeqlar laer yamyanr naeq taef-a laer, arhu ba nae Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae aertaq-eu lof-aer daefle-euq mae. Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq nae aertaq-eu lof-aer daefle ngae, Ermaqnoeqlar laer myanrnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aqgar daefle laq? Aqyawf daefle ngae, aqgar yadaef le-a laer aertaq lar. Yurdav mirkhanq lafkhoer jav-eu Baeqlaeqhaeq meuq-anr yadaef le-a laer aertaq-eu lof-aer, Baeqlaeqhaeq meuq lafkhoer jav-eu mawrner kuv-anr daefle-euq mae. Lurkaf yawhuiq 2 yawnyir 14, 15, yawhuiq 2 yawnyir 14, 15-anr hawsher. Mqtav ghaqkhaer deuq yawbo zaqdeuq jawrgar oe-awr aernaeq-eu, Mq khoertav jawr-eu Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr kar-eu. Mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq deuq khawf, aqyawf nuima tsaqni daef-eu mr-eu tsawrhaq deuq nuisar of luf-ur laer aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur daefle ngae yamq-anr daefle-euq zaqnanq deuq ghawqmyani yashir-euq mae. Aqjeq mirnae heulof-aer mae. Yeqsur daefle ngae yamq-anr uvlanr luf-eu Yurdav mirkhanq-eu sanqpaq teughaq, sanqpaq yawshuif tiq ghaq daefle nga laer aer-eu dawq yagaq-awr, aqgeu ghaq nga laer maqsiq duq nya-eu mirnae, Baeqlaeqhaeq meuq lafkhoer hawr-eu, khoer-euq tanqghof tanqjawr kharjawr-eu nyiq khof-anr nae lafov-euq aqli deuq dawqtawvluf saefjir-euq mae. Aqyawf taef-aer sanqpaq geufmawf-eu mirnae mae. Teulof-aer yapyeuf lar-eu garkawv, Yeqlaqmir yawhuiq 31 yawnyir 15, yawhuiq 31 yawnyir 15-anr hawsher. Arhuba nae Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr ghoe-awr, Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer pyeuflar byanlar-euq mae. Heulof-aer pyeuflar ngae, zaqnanq Yeqsur maqya shirni aqjox-aer yabi dzeur-ir-eu laer khawf aertaq-euq jav-eu lof-aer, Maqli khawr-eu Yorsaev uqcif shaerghanr nae Irjirtuv mirkhanq-anr yacaev-ir-euq mae. Teumirnae, Yurdav sanqpaq zaqnanq Yeqsur-anr saef-eu laer povle ngae, zaqnanq Yeqsur-aq, Irjirtuv mirkhanq-anr jawrluf mae. Maqtaeq yawhuiq 2 yawnyir 14, 15, yawhuiq 2 yawnyir 14, 15-anr hawsher. Yurdav sanqpaq shir ngae keuvni, aqyawf paeqyaq Irjirtuv mirkhanq-anr jawr tawq-awr, Yurdav sanqpaq shir-awr nae, khoershawr mirtsa yawqha-euq mirkhanq-anr yawqha-euq meuq-anr ghofjawr lar-euq mae. Heulof-aer yapyeuf lar mae laer, Miqyaer nae arhuba nae aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr ghoe-awr aertaq-euq lof-aer, kharaer taq-euq lof-aer yawqjeq navluf aryamq tsaqlar ngae pyeuflar byanlar-euq mae. Yeqsur daefle-awr huiqlar ngae, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 3 yawnyir 22, yawhuiq 3 yawnyir 22 lafkhoer, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr bidov le-euq lof-aer, nawmaf-euq arjeuq arcav lafkhoer aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu tiq ghaq, nawmaf-euq gharduq bidov le taef-a. Nawmaf khoerghaq kharaer naeqlaf-eu dawqtawvluf-anr ya narhaq geuf mae laer aernaeq-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 61 yawnyir 1, yawhuiq 61 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq Miqyaer-euq Yawsanr ngaq-euq khoertav keuvle-euq mae. Yawshaqzaq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq cafgaq-eu gharduq, nuima cawqpav-euq deuq-anr lavsav-eu gharduq, aqcawq-euq mirkhanq-anr binyaef ghae-euq deuq hawr-eu, pafkuv lafkhoer kalanr taq-euq tsawrhaq deuq-anr yabuq yalaw-ir mae laer cafgaq-eu gharduq, aqyawf ngaq-anr tserdov-awr pyaeqghae lef-eu mae laer aer-eu mae. Lurkaf yawhuiq 4 yawnyir 16 hawr-eu 20, yawhuiq 4 yawnyir 16 hawr-eu 20-anr hawsher. Yeqsur yaqnanq Irjirtuv mirkhanq-anr caevjawr-ir-awr, yawqha-euq mirkhanq, yawqha-euq meuq Naqyaqlaer-anr ghoflar-awr, aqyawf Miqyaer gar mr-eu aryamq keuvlar ngae keuvni jawr-euq mae. Teumirnae, Yeqsur-anr Naqyaqlaer meuq yaq laer kur-eu mae. Aqyawf 30 khof byanlar nar, Aqda Miqyaer-euq gar mr-eu, Yurdav mirkhanq, Saqmaqliv mirkhanq doeni-anr cancan-aer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maeqluf mae. Tiqpov-aq, aqyawf huiqlar-euq Naqyaqlaer meuq-anr ir-awr, yanr jav-eu lof-aer jawrnan ngae nan-anr uqduq tanqnymr-anr davler-euq mae. Teungae, Yeqsur aqyawfmaf daefle minav-aer nae Miqyaer nae aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar nae Yeqsur aqyawf daefle-awr nae yamr-eu garkawv boftaq-euq Jarlif ardeuv khoerdeuv-anr gui-euq mae. Lurkaf yawhuiq 4 yawnyir 16 hawr 20, yawhuiq 4 yawnyir 16 hawr 20-anr hawsher. Jarlif ardeuv heudeuq-aq, Yeqsur maqdaef le minav-aer nae Irsaqyar nae aertaq-euq mae. Yeqsur daefle-awr aqyawf gar mrluf ngae, Jarlif heudeuq byanlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, aqyawf nae aertaq nar, kharaer taq-euq dawqtawvluf, tiqjeq shar-ir tiqjeq bipyeuf lar bibyan lar-eu mae. Miqyaer-aq, sarjax yif-eu Miqyaer, tsaq-eu dawr-eu Miqyaer mae. Aqyawf nae aertaq-euq sarjax-anr yif-awr, maqpov maqpar lar-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq, mirnan iqnan nishawq hawr-eu aqkar ba keuvni maqpov maqpar lar-aer, mqmaq maqbyav yarzir keuvni yif-eu Miqyaer mae. Nymq-mr mirtsaq heu khoertav tiqjeq shar-ir tiqjeq pyeuflar luf-eu, luvlar shaerlar luf-eu, heu khawf tiqnan keuvlar ngae, heulof-aer yapyeuf lar yapar lar mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Tiqgar shar-ir tiqgar mirluv luvlar-awr, mirkhanq yacawv-ir mae laer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae teulof-aer yapyeuf lar ta laer aer nar, mirtsaq heu arshaq shaq-eu arnan aryamq-anr taeluf-eu mirnae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jir shaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma.